Naglobo na sa 35,743 na pamilya o 158,968 individual ang apektado na kan shearline sa Bicol Region. Basado sa record kan Office of Civil Defense o OCD Bicol kasuudma, 23,329 pamilya o 105,282 na individual na ang nai-record na apektado kan shearline halos sa 168 barangay sa Sorsogon. 7,685 pamilya o 37,991 individual ang nasa evacuation centers. Mantang 1,754 pamilya o 7,879 individual ang nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Camarines Sur, 5,608 pamilya o 22,966 na individual halos sa 45 barangay ang apektado man kan shearline. 63 na pamilya o 249 individual ang ipig-evakuar sa manlain-lain na evacuation centers. Sa Catanduanes, 1,415 pamilya o 4,435 individual halos sa 17 barangay ang naapektaran man kan shearline. 3 pamilya o 11 individual naman ang nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Albay, 391 pamilya o 1,285 individual halos sa 16 na mga barangay sa Kamalig, Legazpi City, asin Novellara apektado na kan sunod-sunod na pag-uuran. 110 na pamilya o 398 individual ang nasa evacuation centers, mantang 281 pamilya o 887 individual ang nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Camarines Norte, 5,000 na pamilya o 25,000 na individual ang apektado man kan shearline. Hali ang mga ini sa 8 barangay sa Banwaan, nin Paracale. Mantang daima na nai-record na apektado kan maraot na panahon sa Masbate. Ayun ma'am, yung coordination po natin sa iba't ibang mga PDRMOs and local DRM offices sa kanilang mga data para din ma-share din po natin sa ibang member agencies po ng council para kung may mga tulong na kailangan maibigay ay agad natin ipapadala sa mga nangangailangan na population po. Sundin po natin kung ano yung mga advisory pinapalabas ng local government units kasi nakikita po nila specifically ng local DRM office kung ano po yung mga safe na dapat po natin gawin para maiwasan po natin yung any type of casualties. Katakod kan padagos na pag-uuran, 64 barangay halos sa 15 banwaan sa rehiyon ang nakapagkurit na nin mga pagbaha. Arog kan nagkapirang barangay sa Camarines Sur, Sorsogon, asin Albay. May mga unpassable o daiman pwedeng agihan na spillway dahil sa pagbaha asin pagrasay nin daga. Arog sa Daraga Albay, syudad nin Iriga asin Nabua, Camarines Sur. Mientras tanto, sigun sa pag-asa, magiging marhaynaan kamugtakan kan panahon sa aga alagad sa Webes lauman ng mga kalat-kalat na pag-uuran na daraman giraray kan shearline. Biyernes sundo sa weekends lauman naan mas maray na kamugtakan kan panahon. Pinapayuan taman ito sa tuwing mga kababayan o inaalertotan sa tuwing mga kababayan sa mga posible pa man na pagbaha o pag-uunit tagali dahil naman sa inaasahan ng mga katamtaman hanggang sa minsan makusog na pag-uuran. Maliban po dyan, ikuha ang gale warning sa seaboards kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, Northern and Eastern Coast kang Catanduanes, Eastern Coast kang Albay, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon. Kung kaya pinapayuhan man ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyan pandagat na iwasan na muna ang magpalaot sa mga nasambit man na kadagatan. Katakod kay ni liwat na nagpagirumdoman ahensya sa publiko na pirming aramo ng kamugtakan kan panahon nga ni makaibitar sa mga posibleng peligro na darakan shearline. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.